Swastiastu. Angga panuréksa, paradiaksa, lan panitia sané sami. Alit-alit miwah timpal-timpal titiang ajak-ajak. Wastan titiang Ni Putu Indira Meisha Prajanita, titiang saking SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Inggih, sadurung lantur, lédangang titiang nganggé basa Bali sor kepala, mangda dangan antuk ngresepang. Nah, timpal-timpal ajak makejang, sané mangkin titiang jagi masatua sané amuda. Sang Lanjana. Melahang negak, melahang ningehang kéné satuané. Ada koné tuturan satua Sang Lanjana. Sedek dina anu, nuju para petaniné ramé magarapan jahit. Ada ané nenggala, ada ané nglampit, muah ada ané suba mamula padi. Ditu liu kedisé mapunduh ngalih amah-amahan. Sedek iteha kedisé ané cerik-cerik ngalih amah, saget ada kedis gedé pesan teka uli telun pasih. Gulané samah, kampidné lubeng, matané gedé, tur galak pesan. Kedisé ento madan Sang Bungut. Ditu ia bareng ngalih amah tekén kedisé ané cerik-cerik. Kedisé ané cerik-cerik jejeh pesan koné ningalin Sang Bungut. Nah, timpal-timpal ajak makejang, kacaritayang jani, suba ada kedis cerik ngindang madua. Ia sliak-sliuk makeber di duur cariké. Wiréh ia awakné cenik, ditu ia kaadanin Sang Lanjana. Ia jengah ningalin kedis gedé pesan bareng ngalih amah di tongos kedisé ané cerik-cerik. Lantas Sang Lanjana maukin Sang Bungut tur matakon. "Éh, Néné, jero uli dija? Tumbén tepuk tiang dini ngalih amah. Buina jeroné sombong pesan." Mara ningeh munyi buka kéto, pedih Sang Bungut tur masaut pangras. "Éh, éwa kedis cerik, mapi-mapi tuara nawang, waké? Ané adané Sang Bungut, ratun kedisé uli delod pasih, tegak tinggal i mani mesuang pedeng tekén cai." Kéto pasautné Sang Bungut. Lantas Sang Lanjana masaut. "Cui iba dadi ratu, kai tuara magusti tekén iba. Yadin iba makampid lumbar, kai tusing takut." Kéto Sang Lanjana masaut. Mara ningeh munyi buka kéto, jengah Sang Bungut, lantas ia buin masaut. "Wah, tegak pesan iba mesuang pedeng tekén kai. Iba suruh kedis kepejit nagih ngalang kai. Éh, apang iba nawang, iba tuara mani kudan kai-kainé. Nah, né jani tegarang iba maju dini. Among céh gedé kai ibané." Supané paek, énggal sang lancané macegat di tandasné Sang Laut. Nah, timpal-timpal ajak makejang, gelisang satua, suba tegeh pakeberé Sang Laut, laut ia makaukan. Sang Lanjana! Sang Lanjana! Oh! Kéto pasautné Sang Lanjana. Sawiréh dingeha nu buduran munyiné Sang Lanjana, buin Sang Laut negehang makeber, tur buin makaukan. Sang Lanjana! Sang Lanjana! Oh, kéto buin pasautné Sang Lanjana. Kacaritayang jani, Sang Laut suba marasa kenyang krana itunyang Sang Lanjana nyocoh tandasné Sang Laut. Tur jani tandasné Sang Laut suba ngaap. Ditu ia ngomong, "Eh, Sang Lanjana. Nah, né jani saja kai kalah. Tusing sida buin kai nutug cai. Nah, né jani jalan iraga duur." Kéto Sang Laut ngomong, laut ngéncolang masliuk nunas. Sang Lanjana ngicegang ia nyocoh tandasné Sang Laut kanti maglupakan kulit tandasné. Disubané ketetek, énggal Sang Lanjana mengkeb di ebeté. Ditu Sang Laut naanang sakit di tandasné. Nah, timpal-timpal ajak makejang. Kacaritayang jani, Sang Laut suba ngemasin mati. Kéto suba upah anaké ané demen ngrusuhin anak cerikan, ngaku kuasa, tur suba tekén kapisan. Inggih, wantah sapunika satua titiang ngiring rahina mangkin, yéning wénten galah ngiring masatua sané lianan. Puputang titiang antuk paramasanti. Om.